Sharon. Dan aku Hamas. Yuk ikuti kami mengintip sejarah dari salah satu masjid tertua dan salah satu situs warisan dunia UNESCO di Penang, Malaysia. Beberapa hari lalu kami mengunjungi Masjid Kapitan Keling di Georgetown, Malaysia. Kami bertemu dengan Ibu Nurida, salah satu pengurus Masjid Kapitan Keling. Kata Bu Nurida, masjid ini dibangun pada tahun 1801 oleh seorang kapitan Bengali bernama Kaudir Mahmudin. Pada awalnya, masjid ini merupakan bangunan kayu sederhana dengan atap daun nipah. Namun, pada tahun 1835, masjid ini mengalami perombakan besar-besaran dan diubah menjadi bangunan bata yang lebih besar. Nama Kapitan Keling berasal dari jabatan yang dipegang oleh Kaudir Mahmudin. Kapitan adalah gelar yang diberikan kepada seorang pemimpin masyarakat India yang diangkat oleh pemerintah kolonial Inggris. Sedangkan Keling adalah istilah yang digunakan untuk menyebut orang India di Malaysia pada waktu itu. Sebagai salah satu situs bersejarah yang penting, Masjid Kapitan Keling menjadi bagian dari warisan budaya dan sejarah Pulau Pinang. Masjid ini terkenal karena keindahan arsitekturnya yang unik dan juga menjadi simbol keragaman dan harmoni antara budaya India dan Malaysia di daerah tersebut. Kapitan Keling juga menjadi pusat kegiatan keagamaan dan sosial masyarakat Muslim setempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Sharon. Saya Hamas. Kami dari siswa pelajar Abihom dari Indonesia. Sebelumnya izin dokumentasi untuk proyek sekolah. Nah, sebelumnya atas nama siapa Ibu? Nama saya Azmina Minti Muhammad Maidin. Saya merupakan setiausaha kerja Masjid Kapitan Keling. Di sini sudah 7 tahun saya sudah bekerja di sini. Dan saya merupakan menguruskan pentadbiran Masjid Kapitan Keling. Kita boleh tahu tentang sejarah singkat Masjid Kapitan Keling ini? Boleh. Sejarah Masjid Kapitan Keling bermulanya daripada tahun 1801, iaitu dibawa oleh Kapten Kadir Muhyiddin, merupakan satu seorang pelayar kapal yang datang daripada India ke Malaysia, ke Tanah Melayu pada waktu dulu. So, beliau mendapatkan tanah ini daripada British dan menjadikan sebagai satu pusat berkomunikasi ataupun pusat tengah di Masjid Kapitan Keling ini merupakan jadi satu pusat tengah di mana semua pedagang-pedagang boleh datang berehat dan menunaikan solat sewaktu itu. So, kerana pesisiran pantai sangat dekat di sini. So, oleh itu kita memang jadikan jadi satu tempat persinggahan dan tempat bermusafir, berehat dan bermusyawarah oleh semua pedagang-pedagang. Jadi buat pertanyaan yang kedua, selain kegiatan solat di masjid ini ada kegiatan apa lagi? Kita ada penyampaian kuliah, kegiatan ilmu, penyampaian pengajaran ilmu dan juga ada kelas kafa di sini dan kelas tuition sebelum ini. Sebelum PKP kita ada kelas tuition untuk kanak-kanak yang kurang berada. Akan tetapi kini kita terpaksa ditundakan buat sementara waktu. Tetapi kelas pengajian tetap ada selain daripada program. Selain itu kita juga terlibat dalam program warisan. Masjid Kapitan Keling dikenali diwartakan sebagai masjid bersejarah di tanah Malaysia. So oleh itu kita selalu ada program warisan di sini. So aktiviti penyampaian program warisan sebagai dikenali masjid yang dikenali sebagai Indian Muslim. So kita akan buat program-program warisan dari situ. Oke, yang terakhir, apakah non-muslim boleh melihat-lihat bagian dalam Masjid Kapitan Keling? Boleh. Kini pun anda sedang melihat kita ada lawatan non-muslim boleh masuk mengikut pakaian disediakan oleh pihak masjid. So kita akan bagi diorang masuk dan bercerita tentang masjid dan Islam. So pengenalan Islam juga diadakan di sini. Terima kasih. Kalau di Indonesia kan karpet untuk sholat itu full menutupi lantai. Tapi saya lihat kalau di Malaysia itu karpetnya pendek dan sujud itu di atas lantai. Nah, itu ada alasan khusus atau? Alasan khususnya saya tak pasti, tapi saya dimaklumkan afdalnya kita sujud di lantai, lagi-lagi kita dapat terus
Kelantan lagi nikmat khusyuknya di situ. So kapitnya kadang-kadang jadi penghalangan. So oleh itu kita Kelantan terus di rumah Allah. Di rumah kita pakai sejadah. So kalau di masjid kita dikatakan di rumah Allah, itu terus bahagikan pada diri kita pada tanah. Itu sahaja. Tak ada khususnya dimaklumkan sepertinya lagi. Oke. Kalau untuk nama dari masjid, tadi udah tanya belum? Nah, ya nama dari masjid ini Kapitan Keling. Nah, Artinya Kapitan Keling itu datang apa? Okey. Kapitan itu merupakan datangnya pelayar Kapten Muhyiddin. So namanya penuhnya Kapten Kadir Muhyiddin. So Kapten Kadir Muhyiddin datang daripada Kalinga. Kapalnya datang dari Kalinga. So Kalinga tu menjadi kapitan dan mereka juga Kalinganya datang daripada Keling dan berubahnya pula Kapten jadi kapitan. The English versions of British jadi Captain. Itu jadinya kapitan. Captain. Itunya pronunciation, tapi dia telah dimewartakan ayatnya tersebut pada waktu dulu. Itunya Kapitan Keling.